Quanto vuoi mangiare? Chietina! Giochiamo un pochino? E poi mangi quando me ne vado io? Dai, poi mangi! No, è troppo importante per me mangiare Meglio mangiare Dami Che sei bella Dami Ma che mangia questa piccina? Dami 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 Ma che mangia questa piccina? Di fare una foto bella Ecco qui Magari un'uscita bella Sì sì, magari una fotina bella uscita Ma che pulpettina che sei Ma che pulpettina che sei Dami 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 Ma io mangio che meglio Tu hai fantasia? Ma io ho fame E' vero che tu hai fame? Dami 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 E mangia, mangia O vuoi giocare? Vuoi mangiare o vuoi giocare? Non lo sai neanche tu che vuoi fare Dami